Tulashikor Adi Block by Khopjok Pochim Champahar ADC Blessing Sak Hamia Prem Kumar De Burma Bufang Wapang Palecha Janai Nukung Pushi Janai Tabuk Sak Hamia Engai Samutangi Maya Tongra Klaija Riaga Samungbo Klai Maya Jobajo Maya Nogosa Na Khana Birimano Klaija Bini Nukung Obhai Kotama Khana Witi Pramotani Adong Prosme De Burma Te Rajas De Burma Thanga Shogokya Te Samung Numung Joba Woi Riaga Samung Tangan Tiba Kok Sane Hane Kok Rubuka Tulashikor Adi Block ni andani Pochim Champahar Erung Guat Kuntuli Kamyo Pei Sini Takuk Kishu De Burmano Kanaka Bo Ono Dindongi Sakhamia Bo Sekarang Ongke Bo Tamo Ongkeri Toktaro Kumparo Bukai Soi Bobin Nukuna Salong Togani Metau Bin Nukung Belani Choli Yang Toka Bon Jisi Suwung Bin Nukuna Salong Isung Kinawe Sini Tibramo Thani Ungui Sung Janjan Manteke Kisa Misa Rangkangai Sung Kono Tabin mo hai sakhamya jaro sung kono phai sumo phaikia be sung teisa abono koinai tabo sini meeting committee je sung chairman vice chairman khubjani al sung mani bisingo sung samlo khai tongo bibinno khungo to bosi samung khainai sung bono koina musungo botabo ge garo khaime phono bini samunggo bini rega ro bini chairman officer tisani tabo chairman vice chairman mo sanai sung abono koinai bo Asuk din romoi bo doktor mai jakai sai khana bo bo bote phono bini sa khamni kuno poriborton ngia bo abono bising bana jak sung bono kok saka bukhata thidi bukhara tonggardi mane tabu lockdown ni jora sung phatar haso naimi phono sung je sumoi pandemic lockdown painai sung turu sai tolanai ba sung kaham treatment roi bono dati dari dahni bono sung abo sai tolanai hambai hapang ni bising tui bahike bono subaiban abo sung sai toklai nailai tongo tei buskang ni salo bono bahike kamke treatment khai hamrinani ব্যবস্থা khainani abono tuibo sung wansuk tong jehetu tabo o covid ni bangui thang laisthok yang toman jora sung to phano bahike bono o jora phano bo tumungno hamyang tongkai bono teisa doktor ba konsal khai bini sak no bahike hamrina abono sung sai toknai engkai abono sung tebo bini koinai am sai bo ambo sini jara tibrama thani jodo boro nongbo chubachu khaijabai dibono tei jate bo bialo klaiti mase manungia o klaiti kai bono jefruko naikani khlai bono bicha jefrupano buni khus khabar na hari jate bo mungsa kebe mun klaiti kai bono kisa subathum kai asukno jotanon hambai sumui khairo kai jengto ngoni Ibrahim Thanbungni no rajan ingui ching khailayo kubama jaga nongti ke baglai tongo baksa jaga no roksi tang benai tong kai ching khai ta asuk sugia khano nona kisi sa ching subana ni khailaina sa ba kai abono chingaro mai rum cha ka te dal khog rok tongo abo baina rok khai to kisa sal solin manai kai abon kesara jodi tanhinani kaitor chugawi jadi nono khairogi hamka gai nin samung bai adi saingono no gai abon teigo sung je sukti pula rigla ka bus kang sala jadi teigo sung sini yak tui samung klainani sep যখন খাইনাই আপনারা বাহিকেতে চুবাই মানাই আবো sung sai tok nai teigo abon